Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Uani semifinalimut unammisussamut isiginnaarluarisi, tassalu uanga Susanne Kleist. Uanga Bolette Skifte Egede. Semifinale aappaani tassa unammersuarnermi uani to-nngornikut, tre-nngornikullu imminnut unammilerput. Tassaallutillu I-69 GSS 1. Pissanganaq una arsarneq qanoq ingerlajumaarnersoq, aamma naligiiffioriaannaavoq. Kisianni tassa volleyballit silarsuaani qanorluunniit pisoqarsinnaammat, pissanganaq qanoq inissikkumaarnersut. Tassa tungujortut I-69, taavalu qernertunik atisallit GSS 2. Aa, 1. Uani takusinnaavarput I-69 arnat arsartui. Tassani maluginiarluarneqarsinnaasut immaqa atinuimanerit siulliussinnaavagut. Rosa Ostermann pissanganarpoq unamminermi qanoq ingerlajumaarnersoq aammalu Peevariat 2, Nukaaka Wyman. Nummer 8, Bibiane, aamma nummer 3, taakkua misilittagaqarluartuupput. Uku nutaat, kiinnaat nutaat aamma assut pikkoripput, una patitsisut nummer 5, pissanganaq qanoq takutitsiumaarnersut. Aamma taanna. Ja. Pamela. Pamela. Ja. Aamma taanna imaattorluartarami, akiuulluartarami. Ja, uani takusinnaavarsi GSS 1 arnartai. Tassani atit ilisarnartorpassuupput. Ukiuni arlalinni ilai uninngasimagaluarlutik volleyballimut uteqqinnikut. Nummer 10 Paninnguaq Larsen, taanna maluginiassaalluarpoq. Nummer 1 Karoline. Pania aatsaannguaq patitsivoq nummer 9. Aamma Ida Julia nummer 11, aamma taanna unaloqorsummi atualik Nuka Geisler. Atit ilisimasarpassuagut uaniikkamik. Karinalu nummer 9. Ja. Inuusuttuaraagaluarluni kisianni assut patitsillaqqittarami. Una aamma. Nummer 3, assut aamma pikkorippoq inuusuttunnguaq. Aamma Hanne. Hanne. Ivalu Frank. Hanne Siegstad. Aa, uangaana I-69-imiittunga utoqqatserpunga. Aap. Aamma una Kulunnguaq. Nummer 6, kivitsisartutut aamma atorneqarpoq, ukiorpassuarni qanoruna patitsisartuunikoq. Kantimi inissisimasoq. Ja, aaku dommerit takusinnaavasi Karina aammalu Aqqalu uani dommeriussapput. Nerrivimmiittuussaaq pointinik nikioraasussaq Jakob Mimmimik taasarpaat. Kreutzmann. Taava allatsi Sofiannguaq. Pissanganaq isiginnaartut, isiginnaarluarnissassinnik kissaappatsigit maanngaanniit. Ilulissat timersortarfiani inissaleruussuuvoq suli, inukkiartornerani malunnarpoq kiatsikkaluttuinnartoq. Aa, isiginnaariakaaniaritsi. Tusaasinnaavasi I-69. Ja, GSS-imi aamma nummer 5. Inuusuttuaraalluni Hannia. Aamma taanna unammilluartarpoq. Inuusuttuaraagaluarluni. Uani KVK nerriviani takusinnaavarsi saniata tungaaniipput landstrænerit angutini talerperlu. Qeqqaniittoq arnat landstræneriat. Tassa taakku maanga tikisinneqarput, landsholdinik toqqaasussaassapput, bruttolandshold. Pissanganarpoq qanormita ukioq manna piukkunnartorpassuupput Susanne. Inuusuttunnguaninngaanniit misilittagaqarnerusunut tamarmik ammavoq. Taamaalluinnarpoq. Taamaammat aamma landstræneriulluni toqqaaniarnissaq imaannaanngilaartussaapasippoq. Suu. Inuusuttuararpassuit pikkorissorpassuit. Ja. Assut. Aamma massakkut volleyball siuarsarnissaa anguniarneqartarmat bruttolandsholderpassuarnik toqqaasoqartalernikuuvoq, pissanganarpoq ukioq manna aamma taamaaliussanersut. Nitsit portussusaa immaqa eqqaalaarsinnaavarput arnani 2 meter 24 portussuseq atorneqartarpoq. Taava angutini 2,43. Uani aamma, ja, utoqqatsippunga. Ajunngilaq. Uani aamma takusinnaavarput linjedommereqaqqissaaq una kampi. Linjit marluk aamma tassani atorneqassapput. Taamaasillutik dommerit sisamat sekretærit marluk uani kampimi atorneqassapput. Taava arnat naammasseriarpata angutit aallartikkumaarput semifinalemi anguttut siulliit 1-4-nngunikut taakku unammissapput. Tassalu GSS aamma AVS Sisimiormiut. Yes. Taava massakkut uani. Tassa ukunani ajugaasut tassa aqagu finalernissamut anguttussaassapput. Pissanganaq. Ajorsartullu tre-nngorniuttussaassallutik taakkulu unammisussaassavaat AVE. Ja. Arnat. Immaqa uku siullermik naapereernikooriaramik iluatsillugu taasinnaavarput. Naapeqqaaramik qanoq inississimanersut. Ulloq siulleq unamminermi naapissimapput. Tassani ajugaasimavoq I-69 3-0-imik. Taava aappassaani naapinnerminni, ataasiaannaq naapissimapput. Tassa takusinnaavarput 3-0-imik I-69 naapeqqaaramik ajugaanikuusimavoq GSS-imut. Ja. Pissanganaq qanormita GSS iliorniassava. Tassa. Naa. Aamma taanna isumaqarajuttarami Susanne. Tamarmik uani unammersuarnermi pointit, 8 pointernikuupput. Ja. Taava tassa GSS 1 I-69-imut ajorsarnikuulluni. Pissanganassaaq. Ja. Qanoq inissikkumaasanullu. Ja, uani periarfissaavoq. 3 minutsit holditut oqaloqatigilaarnissaq. Taassuma kingorna kampi aallartinneqassaaq. Tassa I-69 takusinnaasakka naapattorlugu KTVI-mut ajorsarnikuupput. Ukunani unamminerni ulluni kingullerni. Taava aqagu anngussappata finalimut pissanganassapput. KTVI aqagu finalimut anngunnikuugami. Taava massakkut GSS 1. KTVI-mut ippassaq 3-1-imik ajugaanikuupput. Ja. Pissanganaq qanormita. Ja. Taamaakkami. Aak takusinnaavarsi I-69 sungiusaasuata oqaluukkai. Immaqalu aamma opstilling aallartittussat takutilaarlugit. Uanilu takusinnaavarsi GSS hold 1 aamma taamatut sungiusaasuata oqaloqatigivai. Tassa aallartinnginnermi aatsaat tassa 3 minutsit kingulliit iluanni paasigajuttarpaat kikkut isersimaqqaartuussanerlutik. Aamma tassani aamma sungiusaasut aamma aalajangertarpaat kikkut kissasserluarsimanersut. Immaqaluunniit qanoq toqqissisimanartumik aallartittoqarnissaa anguniarneqarsinnaasarpoq. Tassa apeqqutaaginnartarpoq qanoq sungiusaasut eqqarsarnersut. Uani takusinnaavarput unammisussat piareertut, første dommeri piareeriaruni unammisussaap banimut iseqqussavai. Tassa takusinnaasarput suli ersinnginnami skærmimi. Kisianni I-69-imi inuusuttortarivaat tassa hæveriat nummer 2 sinneri misilittagaqartuupput. Nutaaka. Taava GSS-imi inuusuttortarivaat. Henni. Henni. Sinneri. Tassa taktikkiat taamaapasippoq I-69-illu GSS 1-illu. Ja, assigiimmik taktikkeqarpaluttut. Ja. Tassa GSS 1 isigisinnaasai naapattarlugit ilisimaneqarluartorpajupput, taava uani isersimaqqaartussaapput. Takusinnaavarput eqqaarigaa Nukaaka, Hanni, Pamela, Mia, Rosa aamma Bibiane I-69-imi aallartittussat, GSS-imi aallartittussat, Kulunnguaq, Paninnguaq, Ivalu, Ida Julia, Nuka aammalu Henni. Unammilluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut. Ja. Pissanganaq. Ja. Aallarteqqaassapput GSS, tassanilu aallartitsisuussaaq Kulunnguaq. Jeremiassen. Naamik. Ja. Ja. Aallartilluarlugu Miamut, Mia akunnattoorpoq. Taamaasillutik GSS pointi siulleq pissarsiarivaat. Aallartitseqqissaaq Kulunnguaq. I-69-imiittut tunuatungaaniit oqaloqatigilluarnissaa pingaaruteqarpoq qaammat imatut aallartinnermi. Aatsaannguaq paatsooqatigiillutik inissisimagami. Paninnguaq Larsen, illuangaarami. Camilla I-69-iminngaanniit illuangaarami, nitsinukkummat. Taamaasilluni Kulunnguaq aallartitseqqissaaq. GSS marloriarluni siuaqqavoq. I-69 suli pointinnanngitsoq. Camilla, illuanooraa, Ivalu Frank, arsaq. Atuagamiuk tunuaniit akunnattoorlutik arsaq angumerinngitsoorpaat, taamaasillutik I-69 pointit siullertussarsiarisaat 1-2 aallartittussaaq Hanne Siegstad. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq tunuatungaaniittut nipituumik oqartarnissaat, taasaarutungaaniit arsaq tigoriataartassanngikkaluarpaat. GSS illuanuugaalu iluatsillugu. Ja, kivitsisartuata tungaanut aallarialeraluarluni arsaq tungiminartukullu iluatseriaraluarpaa. Arsarlu animmat aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. 3-1 GSS-imut. Ai, pilerinartumik arsaq illuanoortoq Ivalup atorluarlugu arsaq patikkaluarpaa arsaaffiulli avataanut. Taamaasillutik arsaq I-69 tioqqippaa 2-3. Aallartitsissaaq nummer 10, Pamela. Ja. Tassa suli Ivalup illuanut patilluavillugu arsaq iluatsippaa, GSS taamaasilluni aallartitseqqikkussanngorpoq. Aallartitsorissallugu Ivalu. Taanna saavi sakkortuunik takusinnaavarsi ungasissorujussuarminngaanniit aallartitsilersoq tassa. Ivalup taanna pikkoriffigisaramiuk sakkortuumik aallartitsineq. Itsinut arsaq illuanoortoq. Mia iluatseriaraluakkani iluatsinngikkaa, GSS pointimik pissarseqqippoq. 5-2. Aallartitseqqissaaq Ivalu. Frank. Tassa allorangaatsiartarami. Ja, itsinuinnaq. Ja. Massakkullu I-69 aallartitsissaaq. Aallartitsorissallugulu. Mia. Mia. 3-5. Aamma arsaq illuanoornitsoorlugu. Tassa qummoornerlioraanni arsaq aamma ilaanni aallartitsiniartuulluni akunnattoornartarnermik. Pingaaruteqarpoq aamma uani I-69-ikkormiut aamma Miamut qiimersaanissaat. Ja, Ida Julia GSS-imi aallartitsisuuvoq. Arfinileraqqapput. Arsaq Camilla tunuani patitaralugu paani avataanut qummat. GSS 7-3 siuaqqavoq. Ida Julia aallartitsisuussaaq. Tassa I-69 massakkut. Pikian illuanuugaa. Suli, Pikian. Massakkut lorperlugu. Pointinnassutigivaat. Inoqanngitsumut. Aamma tassa Pikiani taanna qeqqani pikkoriffigisaramiuk. Inoqanngitsumut 4-mut inissilluavillugu. 4-7 aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Paninnguaq Larsen. Illuatungaanilu. Hanne Siegstad. Aamma. Tassa taanna aatsaannguaq Heevarat ingerlateqqinniaraluartoq slagimik taaneqartarpoq. Dommeri inussat marluk takutittarpai. 5-7, Rosa Ostermann. Tassa suli arsaq ingerlavoq. Paanimut nakkarpoq, taamaasilluni I-69 arfinileraarput. Ja. Arriillisinnaaneq uani takuneqarsinnaavoq, tunuaniittut akisussaaffimmik tigusissapput oqarlutik aana. Rosa Geisler oqartuulaarluarpoq uteqqakkakkanik. Else Ostermann aallartitseqqippoq. Tassa illersuisut massakkut nippakkiartuaarput. Netop. Arsaq nutsinneq qaninngaagaa ittuanuunngimmat taamaalillutik GSS Pioneerit pissarseqqipput. 8-6, aallartitsissaaq Nuka Geisler. Soorlumi aamma naligiileriartuaarsinnaasassut. Ja. Qanilliartorput. Uani arsaq. Takkugutsinnguamik illuanuarneqarpoq. I-69 atortuanngitsoorlugu nitsinuinnaq arsaq atippaa, taamaalillutik 9-6. Aallartitseqqissaaq Nuka. Tassa uani aamma pingaaruteqarpoq paasissallugu aallartitsinermi arsaq siulleq attoraani marloriaasallugu taanna siggassutigineqarneq ajorpoq. Taava arsaq ingerlaqqippat illuatungaani attorneqarpoq siulleq. Aamma tassa taamatut marloriaaserneqarpoq aamma siggassutigineqarneq ajorpoq. Ja, tassa imatut naalisarlugu første berøring, taanna ja. Marloriaat attorneqarsinnaasarpoq. Apeqqutaalluni qanoq. Iliutsimi ataatsimi taanna atuutsinneqarpoq. Soorunami ersarittorsuarmik taamaalippat ingasalluni siggartoqarpoq. Ui! Tassa. Ja. Bibiane aallartitsissaaq 8-10. I-69 massakkut piareersarpoq. Tassa nilliangaatsiartariaqarpoq, men Ja. Unammisuulluni tassa nipituumik nilliasariaqarput maani isersimasut timersortarfimmi aamma nippakkaluttuinnarami. Ja. Immaqa aamma uagut nilliasariaqalissuugut. Ja, nillialereerpasippugut. Tassa massakkut pointigut GSS 1 quleraaqqavoq taavalu I-69 qulingiluaraaqqalluni. I-69 hjemmebanerami tassa illersuisut assut nipitupput massakkut. GSS-ikkut angutitai illersuilissappata aamma tusaasinnaalerumaarpagut. Bibiane aallartitseqqissaaq. 9-10. Camilla Pettersson, taamaasilluni arsaattut naligiilertupput 10-10, suli aallartitsisuuvoq Bibiane. Suleqatigilluarnissaq tassani tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja. Tassa arsaq siullermeertoq uani takusarsi, tassa taannaqqissaaq aatsaannguaq eqqartuarput. Taamaassinnaatitaagigaluarpoq. Ja. Periuseq ataaseq atorlugu arsaq piaarinatik marloriaramiuk. Kisianni ajunngilaq dommerit naalagaapput uani unamminermi. Ja. I-69 illuanooruvoq. Illuatungaani Paninnguaq Larsen. Qaati sakkortunaarlugu arsaq paani avataanut. Taamaasilluni arsaattut naligiilertupput 11-11. Aallartitsissaaq Henni Ostermann. Illuatungaani sungiusaasuuvoq ataataa I-69-imi. Aamma sakkortunaarlugu I-69 pointinik pissarsivoq, 12-11-imik siuarput, aallartitsissaaq Nukaaka. Ja. Sakkortunaarluni. Tassa immaqa aamma pissanganerup piaani aamma taakku aallartitsinerit sakkortunaaqattaarnerput pasipput. Ja, assut naligiiffiuvoq. Kulunnguaq Jeremiassen. Kulunnguaq aallartittarpaa nitsit qulaatilaannguarlugit. Piipiaani tiusaraluaa ingerlaannartuaannarmat. Taava massakkut suli Kulunnguaq arsamik aallartitsisuusarpoq. Massakkut I-69 illuanoorinarmini. Kamiinap teqeqqumi inissikkamiuk iluatsiivillugu taamaasillutik unammisut naligiilerput. Ja, aallartitsisuussaaq Hanne Siegstad. Aamma arsaq alilluni taamaasillutik GSS 14-eraarpoq, aallartitsisuussaaq Paninnguaq Larsen. Ja. Aamma Paninnguaq aallartitsillaqqittartorujussuuvoq. Sakkortuumik aallartitsisarpoq. Rosa illuanooraa massakkut GSS piareersarpoq. Ida Juliallu. Marloraarpoq. Ja. Rosap akunnattoorluni arsaq tigugaluarpaa piipiaat angumerigaluarpaa. Arsarli anivoq taamaasillutik GSS 15-eraarput. I-69 13-eraartoq. Aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Naam, piipiaani. Ja. Arsaq anisiinnaraa 16-13. Tassa Paninnguaq Larsenip aallartittagai nalunartaramik, arsaq portujaamik. Qanoruna. Arsaartutullusooq arsaq ingerlasarami naatsorsoruminaalluni. Ja. Ivalu ingerlaannaq illuanooraa Piipip tigugamiuk. Aamma. Aamma Pamilla sakkortunaarlugu arsaq anisikkaa. GSS 17-eraarpoq, I-69 13-eraaqqasoq. Massakkut I-69 time out kissaatigaa. Ulapaalaarfiugami I-69-imi. Ja. Taamaasillutik aamma massakkut time outilaarnermini eqqissiallasitigilaarsinnaasavaat. Ja, tassa aamma modtagningit siulliit tigusat pukkippallaaleraangata periarfissat annikillisaramik. Ilaanni aamma oqaannartariaqartarpoq ajunngilaq arsaq qummuuginnarlugu periarfissilluarlugu allat tigunissaannut. Pissanganarpoq qanoq massakkut ulapittuulernermi taanna iluaqutaasarami. Ja. Aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. Topoqattaaleraanni taava eqqarsarluanngitsoorluni iliuuseqartalertarami tassa arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlaleraangami. Ja. Taamaammat iluaqutaasarpartusuunik. Sakkakitsunnguamik arsaq illuanooraa Kulunnguup tiguaa. Gratis I-69-imut. Arsaq panni iluanut arsaattut marluk angumereriaraluarlugit iluatsinngikkaat I-69 pointinnappoq 14-17. Tassa I-69-imi nummer 2 arsamik kivitsisartuat. Ukioq ataaseq hiivaritut sungiusarsimavoq. Pikkoreqaaq taama inuusutsigaluni. Tusaavinga, aatsaat. Ja. Nipaarukkaluaramiuk. Taava. Ida Juliap illuanooraa massakkut I-69-ip illuanooraa. GSS piareersarfigaarlugu. Ivalup. Tatsitaraluaq paani avataanut tummat. I-69 pointimik pissarsivoq 15-17. Aallartitsissaaq nummer 10, Pamela. Aammalu aallartilluarlugu massakkut GSS piareersarpoq. Rosa Ostermann. Kulunnguup angumerivaa. Nuannaalereeruttorlutik. Ja. Arsaq suli ingerlavoq. Arsaq. Tassa. Anivoq. Ilimanarpoq I-69-imi patitsisartut iluatsitseriarpata aamma arsaqatigiit iluaallallutik suleqatigiinnera aamma pitsanngoriartoqqilissaaq. Oj, Bibiani inissittuagaa Paninnguaq Larsen angumerigaluarpaa arsarli. Aana takusinnaavarsi. Tunumuinnartoorlugu pissarsiarivaa pointi 16-18, aallartitsissaaq Mia. Angumerineqarpoq. Taamaasilluni illuatungaarnerani GSS piareersaqqippoq. Nukalu patitaa suli I-69-ip ingerlatippaa. Uta Juliap assertuavillugu arsaq utersaarnerani isikkamini angumeriaraluarpaa. Tassa qummoorneq arriitsuinerani takusinnaavarput qummoorpallaarluni taava ammoornissaa Rosap utaqqigaa. Massakkut. Saavi sakkortoqattaavillugu. Arsaq suli ingerlavoq. Rosap illuatungaani Nukap GSS-iminngaanniit. Norperlu inissittuavippaa, Miap angumerigaluarpaa kisianni Ja. Illuatungaani animmat 20-16. GSS siuarpoq, aallartitsissaaq Ida Julia. Aatsaat piareersaqqillutik. Piippip sakkortulaavimmik patitaa GSS-ip Haj. Haj. Nipaarutsippat. Tamaani issianngikkallaat. Tassa teknikkikkut ajutuullatsialaaraluartut iluarseqqippoq. Takusinnaasarput naapertorlugu Paninnguup aallartitani iluatsinngitsoormat massakkut GSS 1 aallartitserulerpaa Rosa Ostermann. Aamma Rosa aallartitsilluartarpoq. Massakkut GSS illuanuugaat I-69 piareersimaffigimmagu. Norpillattaarpoq. Tassa. Nuka iluatsereeramiuk tassa misileqqippaa Mia tunuatungaaniit inorsillugu 3 meterinik taasakkatta iluanut. Taamaasilluni GSS 22-raarpoq, 17-eraaqqasut I-69 Mia anigallarpoq. Isertinneqarlunilu nummer 1. Maria Louise Berthelsen. GSS 3 meteriminngaanniit I-69-ip iluatsimmagu illuanoorluppaa. Massakkut Paninnguaq Larsen. Rosap. Iluatsillugu Heevari saavaniinnini attorluarlugu aappassaaneernerani illuanoorpaa lorperlugu, ja, torrattaavillugu, pointimillu tassani pissarsipput. Sumut maannakkatutsikkaa? Spandimut. Ja. Tassani aallartitsissaa Bibiane 18-22. Kulunnguup angumerivoq arsarnitsinnut qanippallaartoq illuanooriakkani anisimmagu I-69 pointimik pissarseqqippoq 19-22. Bibiane aallartitsivoq. Arsaq sakkortunaarlugu paani avataanut tummat. GSS 23-raarpoq. Aallartitsissaaq nummer 3, Inni Ostermann. Ja. Nuutaaninni pitsaavallaanngimmat Heevariata bakkaslægerlu illuanut inoqanngeqqissaartoq eqqorlugu. Taamaasillutik 20-raarput. GSS 23-raaqqasoq. Ja. Tassa unammisut Ataatsimut isigalugu GSS ingerlatsitilluarnerugallarmat massakkut uani unamminermi. Ja. Pointimik ataatsimik pissarseqqikkunik satsi siulleq ajugaaffigisinnaavaat, kisianni tassa suli I-69 periarfissaqarpoq angummannissaminnut. Ila, ila. Sakkukitsunnguamik illuanuugaa Bibiani angumerigamiuk taamatut. Arsaq uteqattaalerpoq. Ai, kivitsisoq marloriarluni attorsimammagu dommeri aalajangiivoq taamaasillutik GSS hold 1 25-raarput, I-69 20-raaqqat. Uani arriitsuinnartoq tassa takusinnaavarput aana. Kivitsisoq massakkut. Ja, marloriarpasikkamiuk. Ja, 3 minutsit iluanni periarfissaqarput oqaluutilaarnissaminnik. Aamma taamatut immikkoortumi siullermi ajorsarnikuulluni. Aamma tullissaanimi piara eqqissilluni issialaariarluni tamussulaariarluni. Yes, taava tullia aamma aallartilluarsinnaasartorujussuuvoq. Ja. Aamma imaassinnaavoq allanngortoqanngitsoortoq taava immaqa immikkoortoq aappaana aamma ajorsartoqarsinnaalluni. Ja. Taavalu immaqa immikkoortoq pingajuanni ajugaalluni. Ja. Taamaasilluni immikkoortoq sisamaanni aamma ajugaaqilluni taava tallimassaat ingerlattariaqartarluni. Ja. Tassa. Nalunartuaannarpoq. Tassa volleyballip nuannequtaa. Pissanganaq sungiusaasuit qanormita allannguissanerput imaluunniit taamatut misileqqeqqaassanerput. Aana ikiorti Christiane Ress oqaluuppai unammisut. Tassa malunnartumik ukiut kingulliit I-69 GSS-ikkullu KTVI unammillattaalernikuupput. Anguniunneq finalinut. Uani takusinnaavugut GSS hold 1 issiallutik qasuersaalaarput. Ilai jakkiusalersimallutik qaatiguulerlutik nillunnginnissaq tassani aamma pingaaruteqangaatsiarpoq. Kisiannili aamma unammisaqattaarnikuullutik issialaarnissaat aamma pingaaruteqarluni. Pissanganarpoq GSS sungiusaasuat qanoq iliornialernersoq. Imaassinnaavoq arsaattutit taakku atoqqikkaat. Takussavarput tassuugunnguaq. Soorlumi aamma AVI aamma akuusersornikuusoq. Tassa, ja, pissanganaqutigileramiuk, nuannequtigileramiuk. Taakku anguniuttartut allanngorartalernikuugamik, ja, finalemi ingerlaqqittartut. Aamma ukioq manna assut nuannerpoq, holdit arlallit peqataagamik, holdit arfinillit. Taanna aamma unammisaqattaarnermut malugingaatsiassavaat. Tassa Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq malinnaasoqarpoq, aamma Danmarkiminngaanniinngooq malinnaasoqarpoq. Taali. Ja. Torrak. Nuanneq. Qujanarmi internetti taama ullumikkut atugaalernerani taama, ja, ajunngitsuuisumik periarfissaqalernikuugatta. Massakkut anden sæt aallartittussanngorparput, GSS arsaattuit qiviarutsigit, aatsaannguaq anillattut, aatsaannguaq iseqqipput, tassa opstilling taanna atugartik atoqqilerpaat. Massakkut I-69-imi allannguisorivaat itsi isersimammat massakkut Marie Louise Berthelsen. Tassa kivitsisartutut atortaraluaramikku massakkut diagonalitut atorpaat kombi, aamma taama taasarparput. Hæverip akiani inissisimasartoq. Nummer 6 Mia, taanna massakkut anisimagallarpoq. Paarlullugu. Yes, anden sætimi isiginnaarluarisi. Aallartitsivoq Nukaaka sakkortunaarlugu paani avataanut. Arsaq animmat. Pointi siulleq GSS 1-ip pissarsiarivaa. Tupinnanngilaq aamma inuusuttuararsuugami. Misilittagaqarlualeriaruni pikkorereertigisoq massakkut. Massakkut GSS illuanooraa. Aamma I-69 illuanooqippaa. Ivalup illuanooraa. Lorpillattaarput. Ja. Sakkukitsunnguamik Ivalumut. Ai. Ai, siunertukkaa arsaq paani avataani tummat. GSS marloraarpoq. I-69 suli pointinnanngitsoq. 2 misiginneqatiginarpoq. Taamaattorli GSS massakkut aallartitserulerpaa Kulunnguaq. Arsaq nakkariataarami Rosep inortulaarlugu 3-0. Tassa taanna takisuumik saaverneq aamma taamaakkajukkami arsaq nakkariataartarami. Taamatullu aamma Rosamut. Tassa Kulunnguup pikkoriffia. Unammisani arlaatigut kukkuuppat tassa atorluarlugu pressilertarpaa. Tassa taamaakkami. Psykiskimi tassa aamma sunniuttarami taanna. Tassa Kulunnguup ukiorpassuarni aamma pikkoriffigiuaannarpaa taanna. 4-2. Pissanganaq sumut. Taamatulli aamma Rosa tungaanut. Paninnguaq Larsen aamma Rosamut. Hanne iluatsikkamiuk. Illuanoorneqarmat Ivalup. Ivalup. Tassa. Arriillisinneranik takusinnaavarput Heevarip tunumoornerani Ida Julia isigaa illua unammisatik paanianik pimmat taamaalilluni navilerneqarpoq overtrådt. I-69 ataaseraarluni aallartitserugaa Hanne. Paninnguaq Larsen torrattaavillugu inissippaa. Aana takusinnaavarsi. Pipian angumerigaluarlu arsaq tunumut. Massakkut GSS tallimaraarpoq, I-69 ataaseraartoq. Paninnguaq Larsen aallartitsisussaaq. Aamma I-69 akunneq paatsooqatigiillattaavoq. Aamma uani tassa taanna eqqartornikuusarput modtagning siulleq qummoorluaraanni. Holdeqatit periarfissillugit arsaq angumeriniarnissaanut. Ja. Paninnguaq Larsen 6-1. Assusaaviit sakkortupput. Tassa taanna unammineq aallartinnginnerani eqqartugarput kivitsisartuat 2 qanoq aallartinnersoq aamma apeqqutaasorujussuuvoq. Uani malunnarami immaqa pissanganerup pianik tigusillattaartoq tigusassarinngusaminik. Toqqissiartuleruni iluarsiartulissaaq. Massakkut I-69 aallartitsisorulerpaa Pamela. Pamela. Pamela, ja. Pamela. Pamela. Tassa. GSS illuanuugaa I-69-ip iluatsimmagu. Tungaaninngaanniit Pamela patitaa sakkukikkaluamik GSS-ip illuanoorniarnerani iluatsinngitsoorpaa. Taamaasillugu I-69 pingasunut pointinnapput. Qujanaqaaq. Pointit pingasunngorput. Ja. Massakkut aallartitseqqissaaq Pamela. Sakkortuumik. Ja. Torrattaavillugu. Nitsi attulaarlugit. Taamaasillugu Nuka akunnattoornermini arsaq anisittoorlugu. GSS timeoutimik piumasaqarsimammat. Ja. 6-4 GSS-imut. Unammisut I-69 sisamaraarput, GSS 1-ilu arfinileraarlutik. GSS-ip immikkoortoq siulleq pissarsiarinikuullugu, ajugaaffiginikuullugu. Aatsaat isiginnaartoqalersoq tallimmat semifinali aappaat ingerlapparput. Semifinali siulleq ingerlanneqarmat KTV 3-0-imik ajugaavoq AaVE-mut, taamaasilluni aqagu finalertussanngorpoq KTV pissanganartukkut naapissaneraat. Tassa una unammineq naammassippat paasissavarput kikkut aqagu finalissanersut. Aap. Rosa inisseriaraluakkani paani avataanut. Anisingaatsiarlugu immaqa eqqornerlullugu taamaasillutik arsaq GSS tioqqippaat 7-4, tassa time out taama isumaqarsinnaatigaaq. Ja. Ivalu ila sakkortumeertaagaa massakkut aajuna sakkortuallaanngitsumik qeqqanut tutsikkamiuk taamaasillutik aamma pointinnapput. 8-4 GSS 1-imut. Matunnattooqattaarput I-69-ikkut uku arsaq tulleriisillugu. Oqaloqatiginnginneq tassani erserpoq. Pingaartorujussuuvoq holditut oqaloqatigilluarnissaq. Ilumut. Aallartitseqqissaaq Ivalu Frank. Arsaq anisillugu. Aamma pissangalluni nipangersimaannartoornartartoq. Ja. Imaluunniit akisussaaffimmi tigusineq taanna. Qerattartoortutut innartarami. Ilaannilu unammeqatit isumalluutigivallaalaartoorlugit uani takusinnaavarput kivitsisuat marloriartoorsimammat. I-69 arfinileraarpoq. GSS qulingiluaraartoq, taamaasillutik paarlaapput. Kivitsisartui Isassaaq Karoline Karo. Tassa ukiorpassuarni taanna aamma volleyballittartuuvoq. Pissanganaq qanormita aallartissava. Ja. Aallartitsisuussaaq Maria Louise Berthelsen. Underhåndssav. Nukamut. Illuatungaanilu Rosap illuanuugaa. I-69 piareersartarmat. GSS illuanarunarmini. Nukap nitsinuinnarlugu taamaasillugu I-69 pointimik pissarsivoq. 7-9 GSS. Angujartorujoorpaat. Et. Ja. Maria Louise aamma aallartitseqqippoq. GSS kukkuttattaalerpoq, tassa nikingassutaasut pointit ataasiinnanngorpoq, 8-9 Juliu GSS sungiusaasuat unikkallarnissamik kissaateqarmat. Immaqa aamma taamatulli saavimik ajoquserialerpaat. Taamaassuarsinnaavoq. Taamatut aamma. Ja. Sunniuttarami saavertuulluni ingerlalluarluni. Imaassinnaavoq aamma Karup isernera taanna arlaatigut isumaqatigiissuteqarfiginiarai. Taava suli GSS-ip arsartui aamma eqqissinerullutik pisinnaagamik. Illuatungaanili aamma aallartikkiartuaarusaarpasipput. Malunnarpoq arlaatigut qamani anillanneq ajulersoq massakkut anillakkiartuaarusaartoq. Taamaattoq arsaqatigiit I-69-ikkormiut qiimakkiartuaaqqilerput. Ja. Aammali immaqa patittagai iluatsikkiartuaalissallutik. Isiginnaartunut. Ja. Arsaq tummat. Aallartitsissaaq Ida Julie. 10-8. Tassa Hanni aamma taakku pikkoriffigisartagai. Ui, arsaq angumerigaluarlugu. Dommeri eqqorami arsaq anisutut naleqarpoq, taamaasillutik 11-8. Tassa uani takusinnaavarsi I-69. Ja. Pointinnattoq. Arsaq anisutut nalilerneqarmat aallartitsisuussaaq Rosa Ostermann. Ja. Taamaasilluni I-69 qulingiluaartoq, GSS 1 aqqaniluartoq. I-69 aallartitaa suli ingerlavoq. Pipimut, ai, torrallavillugu. Taamaas arriillisinnaaneq takusinnaavarput aajuna. Assaraluarpaat arsarli illuanuarluni, taamaasillutik 10-11. Aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Rosallu aallartitaa GSS iluatsikkamik massakkut arsaq suli ingerlanneqarpoq. Nukamut. Oj. Ja. Tassa aamma. Tassa. Oj. Pivinneqarsimasutut første dommerip nalileramiuk uani takusinnaavarput. Ja. Patiinnaraluarpaa arsaq. Tassa kisianni dommerip aalajangigarivaa. Massakkut naligiilerput 11-11. Aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Tassa malunnarpoq I-69 iluatsikkiartuaaleraat. Massakkut unammisut naligiilerput. Ai, mamaruna. Suli ingerlavoq. Ai. Sisamariartutut nalilerpaat, aatsaat aappassaa attoruttoraat. En, to. To, tre, suli periarfissaqaraluarput, taamaammat naammagittaalliorpoq anføreriat aamma pisinnaatitaavoq. Naammagittaalliussalluni imaassinnaavoq omservertitsisut. Ja, tassa kukkussutini iluarsivaa taamaasillutik 11-11. Rosa aallartitsisussanngorpoq. Tassa anførerit naammagittaalliorsinnaatitaapput kisianni soorunami killilimmik timersortartorpalaartumik. Pointinnassutigineqanngilaq, taava pointi ikkut ilanngunneqaraluarpoq peerneqariarluni massakkut nutaamik. GSS. Ai, takusinnaavarput Mia isertinneqarsimavoq, taava Hevari nummer 2 Nukaaka anilluni, tassa imaappoq isikkoqarpoq una Hevarertik, Hevarerisartagartik itsi Hevarisunngortillugu Nukaaka anisikkallarpaat. Nå. GSS massakkut piareersarput. Massakkut I-69. Tassa akiuullualaavissarput. Paninnguaq Larsen. Illuanooriagaagaluarluni iluatsinngitsooramiuk. I-69 massakkut aallartitsisorisaat Rosa Geisler unammisut naligiilerput 12-12. Bibiane aallartitsisuussaaq. Arsaq iserpoq, taamaasillutik pointit pissarsiarivaat 13-12. Pauliiniamut torrallaavillugu. Ja. Bibiane aallartitsisuulerpoq. Bibiane 3 meteriminngaanniit patitaagaluaq sakkukinaarlugu unitsinneruvoq, massakkut GSS 1 aallartitserulerpaa Henny. Aammalu sakkortuumik aallartimmagu kisianni suli arsaq ingerlanneqarpoq. GSS-ip piareersarpaa Paninnguaq Larsen. Patitani inissillualaavillugu. Arriitsusinnaanut takuneqarsinnaavoq. Bibianip tigoriaraluarlugu iluatsinngitsooraa. Massakkut GSS 1. Suli Henni aallartitsisutut ingerlavoq. Massakkut sakkortunaarlugu anisillugu. Taava I-69-imi aallartittussaalerpaat. Mia aallartitsuulerpoq. Unammisut naligiipput 14-14. Ivalu illuanuugaa. Tassa Pamela. Spandimooriagaajulaa suli arsaq ingerlavoq. Miap 3 meterimik. Rosap 3 meteriminngaanniit illuanooriagaajulaa iluatsinngitsoorami. Tassa GSS-imi aallartitsisussanngorpoq Karoline. Karolinallu patitani aallartilluarlugu. Pamela illuatungaanuugaa Paninnguaq Larsen tigugaluarlugu ajutooramiuk tamatumuuna. Suli Hanni aallartitsisussatut inissisimavoq. Unammisullu naligiillutik 15-15. Taamaasilluni Hanni aallartitaa. Ingerlavoq. GSS Paninnguaq Larsen inissillualaavillugu. Arriitsusinnaanut takusinnaavarsi unammisut sanilerit marluk akornanneqissaannik pimmat. Massakkut Paninnguaq Larsen aallartitsisussatut inissippoq. Taamaasilluni GSS 16. 17-eraarluni siuarpoq, I-69 15-eraarluni. Paninnguaq Larsen ilisarnarsigaluttuinnarpoq. Tassaana arsarlualeraangami unitsitassaajunnavittartoq. Taamaappoq. Taamaappoq. Nitsersimammat overtrådt. Uani arriitsusinnaanut takuarput itsi overtrådtersimasoq. 18-15 aallartitsisuuvoq Paninnguaq Larsen. Rosa Geisler. Ui. Aamma. Aamma. Illuanuunngitsoorlugu. Taamaalillutik GSS 19-eraarput, I-69 15-eraartut, ingerlaannarlu sungiusaasuata unikkallarnissamut kissaateqarpoq. Allaatigut allannguisanersoq imaluunniit suniarnersut pissanganat illuatungaani atorluarlugu GSS aamma imminnut oqaloqatigiipput. Ja. Misililaarlugu una. Ja. Tassa. Ja. Ja, massakkut tusaasinnaavunga. Tusaasinnaavunga. Naa, uani issiasoqarami aamma siunitsinni kaapili ajutoortoqalaaqattaarpoq. Neriuppunga tusaaneqarsinnaassalluta, uagut immitsinnut tusaasinnaannginnatta. Tassa massakkut Aatsaannguaq Paninnguaq aallartitaa. Aamma iluatsikkamiuk taamaasilluni. GSS 1 21-raarluni siuaqqavoq. I-69 15-eraaqqasoq. Taava massakkut I-69 illuanuugaa GSS-ip ingerlappaa. Nukallu patitaa aamma iluatsikkamikku. Massakkut GSS aamma saassussipput I-69-ip piareersarnerani Rosap illuanuugaa. GSS. Tassa malinnaaniarnermik sukkasarnermik nipangerluartarpugut. Tassa malunnarpoq aamma immaqa GSS ingerlalluarnermini aamma sunniuteqarluarpoq oqaluulluaramik baanimi. Qanorluunniit arsaq illuaniitigigaluarpat tassa oqaluullutik pisaramik. Aana dommeri siggarami. Ja. Tassa aatsaannguaq dommerit oqaloqatigilaarput taava massakkut aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. Pointinnassutigineqanngilaq taanna. Pointit qasserpassuit Paninnguaq pissarsiarivaa saaveqattaarnermini. Taamaappoq. Lorperlugu inisseriaraluaraa, Henni atuarluarlugu arsaq tigummiuk, taamaasillutik pukkippallaamik. Bibiane Tiusaa. Ai, ilaa. Taava tunuaniikkami, dommeri siggartoqanngimmat. Siggartoqanngimmat arsaq ingerlatiinnarpaat. Ja. Ai, Ida Julia. I-69 massakkut 3 meteriminngaanniit. GSS massakkut piareersarpoq. Ida Ivaluk illuanuugaluaq massakkut I-69-ip ingerlappaa. Tassa. Assut arsaq uteqattaaleqqavoq. Hennip atitaa. Ja. Camilla tigugamiuk. Tassa. Arsaq nakkarneq ajulerpoq. Pukkukitsunnguamik pikkoriffigisartakkani atorluarlugu inissippaa fireramut, taamaasillutik arsaq una pointi pissarsiaralugu sakkukitsunnguamik, tassa Rosa pikkoriffiata ilaat. Ja. 16-21. Aallartitsisuussaaq Pamela. Tassa angummannissaminnut suli periarfissaqarluarput. Arsaq anigami. Taamaasillutik I-69 sytteneraarput. Aallartitseqqissaaq Pamela. Ida Julia. Ida Julia inissilluavillugu. Soorlu ilisarnarseriataartoq. Ja. Ida Julia. Tassa ukiorpassuit uninnganikuulluni massakkut ukioq manna ilaaqqittoq assut takutitsilluarpoq. Ja. Aallartitsissaaq Ivalu Frank. Gratis. Niiatsiguaas. Kivitsisartuatut aamma illuanut naatsunnguamik. Torrallavillugu spandimi taasakkatsinnut inissippaa, taamaasillutik 18-eraarput, GSS 22-raartoq. Arriillisinnerani takusinnaavarput Bibianep baggrundslagernerani iluatsikkaa. Massakkullu aallartitserivaat Maria Louise. Suli arsaq ingerlavoq. Arsaq attorami, ja. Suli ingerlavoq. Tassa oqaluulluarnerulernera aamma ersarippoq, uani malunnarpoq, I-69 torrallavillugu. Ja. Rosa patitaa, Ida Julia assaraluarlugu arsaq anivoq. Angummateriataalerput 19-22. Nuannaarsuataarpoq. Tassa paasinaq. Iluatsikkiartuaarput. Aana I-69 sungiusaasut anilliaqqusivoq isiginnaartunut. Suli arsaq ingerlavoq. Ja, nippassaavoq, nippassaavoq, qiimmakkaluttuinnarput. 20-22, GSS qanormita pissava? Ila. Arsaq anisutut nalilerpaa. Taamaasilluni GSS 23-raarpoq. I-69 20-raaqqasoq. Ida Julia aallartitsisuuvoq. Kivitsisartuannut. I-69. Ai, 0-1 sanaartuni. Ja, nitsinut aamma qaninaalaaramiuk Heevariata. Ja, taamaasillutik. Arriitsusinnaanut. Ala. Takusinnaavarput. I-69 21-raarpoq. 23-raaqqapput GSS, aallartitsissaaq Rosa Ostermann. Sakkortuumik Ida Juliamut. Karup. Illuanugaa suli ingerlanneqarpoq. GSS massakkut piareersarpoq. Tunuanut Paninnguaq Larsen. Paninnguaq Larsen. Taava massakkut Bibiane. Tassa arsarluarput massakkut tamarmik. Ai, aamma isertutut nalunerpaat Linnea Wachterip taamaasilluni. Aammalu ersinngilaarami. Linnea Wachter oqarpoq arsaq isertoq. Ja. Taamaasillutik. 24-21. Uani ersinngilaarami Linnea Wachter kananittalerpiata tungaanut inissisimagami. Taamaammat takuaa arsaq isertoq. Uani takusinnaavugut I-69. Oqaloqatigiittoqalaartoq. Tassa sætti una pissanganarpoq GSS-ip saavernarmini iluatsissaneraa. Ja. Pissarsiarissallugu immaqaluunniit qanoq. Tassa I-69 tigoqqissaneraa arsaq. Ja. Pointi ataasinnguaq GSS amigaatigivaa 2-0-imi sættimi siuassallutik. Pissanganaq suli I-69 periarfissaqarpoq angummatissalluni. Takisuumik Rosamut, Rosa tigulluavippaa. Sakkukitsunnguamiga Rosa, Karup tigugamiuk. Aamma nitsinuinnarlugu. 25 GSS 1 nuannaartupilussuupput. 21-25 GSS sætsinik marloraarpoq. Aamma taamatut inissilluni immikkoortut marluk ajorsarnikuullugit. Immikkoortut pingajuanni aamma pissanganartarpoq. Ja. Taamatut arsaqatigiittut iluatsissanerluni, qanoq iluatsissannginnarluni. Ja. Kisianni immikkoortut pingajuanni aallartinnermi aallartilluaraanni tassa periarfissaq suli ammasorujussuuvoq. Ilaana suli pisoqarsinnaaq. Aamma suli femte sætteriaannaavugut. Tassa taamaakkami. 2-2-rtoqarpat taava femte sættertariaqassapput. Uani takusinnaavarsi Karoline seqquluttuaqqanik. Tassa pingaaruteqartoq ilaat. Neritamussilaarnissaq nukippassuit atorlugit massakkut timersortarfimmi sukataarput holdit tamarmik. Taavalu innukkaluttuinnarnerani sukkasuumik silaannaarut qanoruna silaannaq assut maani oqimaakkami taamaasillutik immaqa nukissatik atungaatsiarlugit uani takusinnaavagut. I-69. Silaannarissapallalaartoqarsinnaagaluarpoq sivikitsukullammik. Ja, matut immaqa amalaartartuugunik. Innutilaaraangami assut sunniuttarpoq maani inersuarmi. Taamaattorli pissanganaq tredje sæt qanormita pisoqassava. Tassa arsaattuminnik paarlaallattaaraluarput I-69-ikkut. Pissanganarpoq uani tredje sætimi aallarteqqilerunik qanoq aallarteriarnissaat. Ja. Taamaakkami. Kisianni uani, tassa GSS. Tassa pissanganarluinnarpoq I-69 qanoq aallartissanersoq. Ja. Pingaaruteqartorujussuugami. Ja. Tassa maani Ilulissani volleyballimik ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanneqarpoq. Semifinale siullermi nutaanik isiginnaartoqaqinammat. Semifinale siullermi unamminermi KTVI AVI AVI unamminerani KTVI ajugaapput 3-0-imik taamaasillutik finalemi anngullutik, aqagu finalernissaanut KTVI tassa piareeqqapput. Taava uani unammisut GSS 1 aamma I-69 taakkunani ajugaasoq aqagu finalemi arsaq unammeqataassapput. Aamma eqqaalaarsinnaavarput kampip tullia angutit semifinali siulleq nummer 1-iusut naapissavaat nummer 4-asut tassaasut GSS nummer 1-iupput. Nummer 4-aallutik AVS taanna pilersaarutit malillugit 16.00 sisamanut aallartittussaavoq. Uku apeqqutaalluinnassapput kamp una qanoq inerneqarnersoq qanorlu naligiiffiutigissanersoq imaassinnaavoq piffissaq eqqorlugu aallartittoq imaluunniit kingusinaarfiusoq. Kisianni eqqoriarkannersinnaavarput kingusinaalaassalluta. Ullaaq kampit siulliit kingusinaarluta tassami naligiiffiugamik taava kingusinaarneq tassani pilereerami. Pissanganarpoq qanoq angummatsigissanersugut tassa uku unammisut aalajangigassaat. Uani unamminermi. Ja. Tassa aalajangiisussaq. Qanoq kinguaattoortigisoqassanersoq. Kisianni tassa aamma nuannequtaa naligiileraangamik. Unammisut. Ilumut. Sættitigut. Takusinnaasagut naapertorlugit GSS aatsaannguaq arsaattutik atoqqippaat taamatut illuatungaani paarlaasimapput nummer 9 isersimavoq. Mia anilluni utoqqatserpunga aamma kivitsisartoq Maria Louise atoqqinneqarpoq. Nukaaka anisimagallarluni. Taava massakkut GSS arsaq iluatsinnginnassuk massakkut I-69 aallartitsilerpoq. Aallartitserilerpaat Mia. Maria Louise. Maria Louise. Ja. GSS piareersarpoq Paniga Larsen. Sakkortuumik patsitaa. I-69-iminngaanniit Camilla Baaniminngaanniit anilluni arsaq angumereriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Massakkut Paniga Larsen GSS 1-iminngaanniit aallartitsisuulerpoq. Paninnguaq sakkortujaamik aallartitsisarluni. I-69 akunnattoorami marluk ataatsikkut aallariarnermini akunnattoorutigigamikku. Taamaalillugu Paninnguaq Larsen aallartitseqqilerpoq. 2-1 GSS-imut. Ja. Takisoq aamma suli ingerlavoq isikkamini Johannip. Ja. Torrallakkaa. Ida Julia sakkortujaamik. Akillugulu Pamela aamma inissilluavillugu patitaa. I-69 pointimik pissarsiaqaatigaat 2-2 naligiileqqipput. Torrallaavillugu inissippaa. Tassa Nuka akunnattoorluni arsaq tigoriaraluaramiuk taamaasillugu anisiinnarlugu. Massakkut Hanne aallartitsisoqarpoq. Oqaloqatigiinngitsoorlutik uani paatsooqatigiippasipput. 3-2 I-69 siuarpoq. Ja. Pissanganarsiartuaarpoq. Aportoora. Ja, pissanganaq qanormita. Ila. Paninnguaq Larsen illuanuugaa I-69 massakkut piareersarpoq. Rosa Geisler. Inissitaa GSS-ip illuanoorpaa massakkut. Vivianip illuanuugaa GSS piareersarpoq. Ida Julia. Aamma, ja, Rosap nitsit attulaartoorpasikkamigit uani takussavarput. Maran arsaq. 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 Attoramiuk. Taamaasilluni arriillilluni. Ilaanut akunnattoornarsilluni. 3-3. Ivalu Frank aallartitsisuuvoq. Ai, mamaunanaavillugu anaasani nitsinuinnaq atorluaraluarpaa arsaq illuanoortoq. Pilerinartarnermi taamaattoq ila. 4-3 I-69 siuarpoq. Ja, taava massakkut aallartitserilerpaa I-69 Pamela. GSS massakkut piareersarpaa illuanuusarlugu. Sukkasuumik illuanooriataagaa tigulluarlugu. Rosa assertilluni. Tassa. Aamma akunnattoorlutik. Uisakajaalertoorneq uani erserpoq. Pamela inissilluaveqqagaluarpoq. Ida Julie assigaa. Massakkut aallartitsivoq Ida Julie. Ja. Rosa saavaniittut atorluarpaat kivitsisartuata. Ilaana. Inissilluavillugu Nukap etsimut linjia eqqorlugu. Tassa unammisut GSS massakkut tallimaraarput, taavalu I-69 sisamaraarpasut. Suli aallartitsisuuvoq Ida Julie. 5-4. Sappartunaarlugu modtagningip tigusaa nitsinuinnarmat. 6-4. Aallartitsissaaq Ida Julie. 6-4. Tassa aamma Rosamut aamma. Ant qanoruna nitsiavataanut. Taamaasillutik 7-4. Ja, Ida Julie, GSS-iminngaanniit aallartitsisuulerpoq. Sakkortuumik aallartippaa. Massakkullu illuanuugaa Piaani. Massakkut GSS piareersarpoq. Aa, nitserpoq. Ingerlaannarpoq. Ajunngilaq. Illiasooqattaarpugut. Taava massakkut Karoline Nukap illuanuugaa. Karus. Ai, massingajaava. Heevareertitunigaluarpaa qaninaartooramiuk. Ja. Tassa aamma ajunngilaq. Karu patitsillaqqissukasiugami. Aamma pissinnikkaarujussuunikuugami. Ja. Uanga massakkunut innerpoq. Rosap illuanoorpaa taamaasilluni GSS 1 aamma piareersarpoq. 3 meteriminngaanniit Paninnguaq Larsen. Ai, inissilluavillugu. Assut. Patilluaramiuk. Ja, arsarluangaatsiarpoq. Ja. Una unammineq. Isumaqangaatsiarpoq. Ila, ila. Ida Julie suli aallartitsisuuvoq, qasseraalersimassava. Ila. Massakkut unammisut GSS 1 arfineq-pingasoraarput, taavalu I-69 suli sisamaraarpasut. Illuanut. Piipi anaasaraluani sakkortunaaraa. Aamma GSS qulingiluaraarpoq. Aallartitsisuussaaq Ida Julie. Sakkortuallaamik aallartitaa I-69 arsaq sioqqippaat tallimaraarlutik. GSS qulingiluaraartoq aallartitsisuussaaq Bibiane. Karup. Hinnimut. Hinni. Assaa! Torrallalavissorlugu inissippaa. Aa, sakkortuumik. Nuan. 10-5. Aa, torrak. Aaku ilaasa. Qungujulaannguit. Isaqattaarpaat. Inissilluavikkamiuk. Ja, eqqorluavillugu. Arsaq ala. Siunissaq qaamasoq. Ja. Pikkori. 11-5. Ja, pikkoreqaaq. Suli aana inuttaa nuannaraa. Nuannertarnermik taamatut iluatsitsilluni. Massakkut Nuka aallartitaa suli ingerlavoq. Rosa Geisler. Sakkukitsumik illuanuugaa GSS-ip Paninnguaq Larsen. Piareersaqqipput I-69. Massakkullu Paninnguaq Larsen. Aamma inissilluaraluarlugu Hannip tigulluarmagu. Illuani. Una I-69 kivitsisartoq assut iserluarpoq. Tassami. Ja. Kivitsisartutut aallartilluarpoq. Allatut aallarteriarluni massakkut ingerlalluarsuataarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Aamma taanna pingaaruteqartorujussuugami. Ja. Kivitsisartut arsarluarnissaat. Tassa unammineq mumippoq, taama oqartoqarsinnaavoq, mumikkallarpoq. Ja. I-69 iluatsitsisaqattaarpoq GSS massakkut ajutuullattaavaat. Massakkut GSS piareersarpoq. Ida Julie. Illuanuugaa. Sakkortulaavissumik. Massakkut I-69 illuanoorpaa. Taamatut Paninnguaq Larsen. Iluatsinngitsoorlugu. Illuanuukkami. Ja. Nuuma suli ingerlatsivoq. Massakkut I-69 sytteneraarluni siuaqqavoq, GSS 1 aqqaneq-marloraaqqasoq. Takusinnaavarput Paninnguaq Larsen paarlatsikkallalerpoq nummer 9-mut, Karina. Pissanganaq qanoq isissanersoq. Karinap anaanagivaa nummer 1, Karolina Karo. Tassa iserluariaruni Karina aamma patitsillaqqissorujussuuvoq arsamik. Sakkortujaamik. Inuusuttunnguugamilu. Ja. Imaassinnaavoq aamma pissangasoq. Iluatsillugu Pamela Nitsinuinnaq. Taamaasillutik 13-17. Måli pointit nikingassutaasut sisamaannaapput suli, periarfissaqarput GSS angummannissaminnut. Nitsi attorlu, aari. Assa iserluarsuataarpoq Nuummi. Tunuanut Karolina talerpimmik. Utoqqatserpunga Karina. Saamiugaluarluni patilluavippaa talerpimmik. Ila. Saamimmeraangamiuk sakkortusaqigami. Talerpimmik aamma ajorpasinngeqaaq. Ja. Akunnattoorput. Suleqatigiinngitsoorput. Paatsooqatigiillutik. Taamaasillutik 18-13 I-69-imut. Heevari siumut arpaqerfissarigaluani. Taamaattorli I-69 massakkut 18-eraarluni siuaqqavoq. GSS 1 13-eraaqqasoq. Assa. Rosamut suli arsaq ingerlavoq, gratis. Periarfissinneqarpoq GSS. Ja. Ida Julia. Spandimut iluatsillugu. 14-18. Tassa pissanganaq tredje sæt qanormita. Nuannersiivippoq unammisut. Ja. Isiginnaarlugit. Aamma isiginnaartut nippakkamik. Karina aallartitaa. Illuanut. Ida Julia tillullugu arsaq anisilaarlugu. Taamaasillutik I-69 19-eraarput, GSS 14-eraaqqasoq. Ja, tassa oqareernitsitut suli ajugaasoqanngilaq. I-69 una immikkoortoq pissarsiareriarpassuk unammeqqikkussaassapput. Ja, tassa massakkut Paninnguaq Larsen iserteqqinneqarpoq. Karina aneqqikkallarpoq. Ai, sisamat. Ingerlatinneqarpoq. Ja. Arsaq attorsimasutut nalilerneqarmat, taamaasilluni arsaq suli ingerlavoq. Suli ingerlaartinneqarpoq. Tassa. Aamma arsaq Rosap inisseriarlugu anisikkamiuk, taamaasillutik GSS 15-eraarput. Uani ersinngilaarami arsaq anigami. Aallartitsisuussaaq Ivalu Frank. Tassa massakkut I-69 piareersarpoq. Sakkukitsunnguamik. Ja. Spandimut. 20-15. Takusinnaavarsi Pamilla. Ja. Eqqissiivilluni inissippaa. Aamma pineq tamaasa sakkortuumik patittariaqannginnami. Tassa taamaappoq. Aallartitsissaaq Pamilla. Aallartilluavillugu. Ida Julia illuanuugaa. I-69 piareersarpoq. Rosa Geisler. Rosa Geisler sakkortuumik patitaa Ivalu Frank. Kiisami iluatsippaa. Rosa aamma sakkortoorujussuusinnaagami. Taamaasilluni massakkut inissillualaavillugu. 21-15. Aallartitserilerpaat Pamela. Nuka Geislerimut aamma nitsinuinnaq taamaasillutik sisamariaq attorneqarpoq. Uani. Nitsinuarnera malunnarpoq. Aallartitseqqissaaq Pamela. Assut naammagittaalliortoqaqattaarami dommeriulluni pissanganalaassaaq. Silataaninngaanniit nilliasut, nilliasut. Pissanganaqqanoq. Angummatissanersut GSS suli periarfissaqarpoq taamaattorli tredje sætimi I-69. Tredje sæt ajugaaffiginissaanut qanilligaluttuinnarput pointit marluk amigaatigilerpaat. Ja. 23-15. Uani takusinnaavarput Ida Julia asseraluaraa kisianni Ida Juliakkut unammiffiata iluanut nakkarami. Misilillugu GSS sungiusaasuat paarlaavoq kivitsisartuminnik iserpoq Kulunnguaq Jeremiassen anilluni Karolina Larsen. Kisianni tassa suli periarfissaqarpoq angummannissaminnut apeqqutaaginnarpoq qanoq. Kulunnguaq Larsen. Rosa Ostermann. Uangaana Geislerimik taajunariga. Kukkusimavunga. Ida Juliap tilluusallugu suli arsaq ingerlavoq gratis periarfissippaa GSS saassussinissaminnik Nuka Geisler lorperlugu. Tassa. Aamma. Suli arsaq ingerlavoq. Tillullugu illuanuugaa. Nersippoq Kulunnguup. I-69 inortugaa. Taamaasillutik GSS 16. Aallartitsissaaq Ida Julia. Sakkortuumik Hannimut. Iluatsinngikkaat suttaneraarput. Timeout ingerlaannaq Nukannguaq Ostermann pissaatigivaa. Aa. Pissanganaq. Assut. Qanormita. Naak immaqa eqqarsarnarsinnaagaluartoq 25 pointit marluinnanngortut. Kisianni massakkut GSS 1 ingerlalluartorujussuugami. Ja, suli angummassinnaavoq. Ja. Kukkunaveersaartariaqarput uani angummatissagunik. Aammalu illuatungaani I-69 eqqissivallaarnaveersaarlutik arsarnertik ingerlatiinnarunikku suli periarfissaqarluarpoq aamma pointinik marlunnik pissarsinissaminnik. Tassa taanna oqimaaqatigiissaarnissaa, eqqissivallaarnaveersaarnissaq suli piumassuseqarluni unamminissaq. Aallartitsissaaq Ida Julia. Tassa isiginnaartut nippapput. Aamma taamatulli Hannimut. Rosa Ostermann iluatsitaa massakkut GSS illuanoorpaa. Kivitsisartuannut Bibiane Rosamut aamma Paninnguaq Larsen sioqqippaa. Ida Julia aamma taamatut kivitsisartuannut. 18-23. Unammersuataarput. Angutit GSS holdiis illorsuerpalupput sakkortunaarlugu arsaq animmat 24-18 I-69 pointimik ataatsimik pissarsiguni una sætti ajugaaffigissavaat. Taamaallutik sisamassaanut unammisariaqassallutik. Immaqalaamik tallimassaat angusariaqassalluni. Anguneqarsinnaalluni. Illuanut. Aappassaani. Gratis illuanut aamma. Nukamut nitsi qanittunnguit Nuka angumerivaa. Suli arsaq ingerlavoq illuanuunngitsoorpaa Nuummi. Taamaasillutik 19-24. Uani takusinnaavarsi. Ai, talerpiugami saamimmi iluatseriaraluarlugu nitsi eqquinnarlugit. Nuka aallartitaa massakkut I-69 piareersarpaa illuanoornissaanut. GSS massakkut piareersarput. Hannip illuanuugaa. Aamma paatsooqatigiillutik. 20, aamma 24. Isinnippaa anisillugu. Ei. Aamma I-69 timeoutimik unikkallarnissamik Kissaateqaqqippoq, taamaasillutik aamma marluk atoreerpaat uani satsimi tamarmik timeoutersinnaanngillat. Atugassatit tamarmik atoreeramikkit pissanganarpoq qanoq. Tassa ilaanni eqqarsarnartaraluarpoq pointi ataasiinnannguaq qaa iluatsitsigut tassalu iluatsinneq ajulerlugu illuatungaani qiimmakkaluttuinnartut. Qanormita? Taamaappoq. Ja. Qanormita, qanormita. Nuka Geisler aallartitsissaaq, taanna misilittagartuugami pissanganarpoq qanoq una uku kingulliit aallartitseriaatsini qanoq sakkortutigisumik imaluunniit mianersorluni saavissanersoq. Nuka aallartitaa. I-69 piareersarpoq. Rosap saanimminik. Naa. Tassa Ivalu Frank nilliagajuttarami. Tassa. Aamma pukkinaarlugu Kulunnguaq angumerivaa tillullugu arsaq illuanoorlugu Rosamut sakkukitsumik Ida Julia eqquinnarlugu Paninnguaq Larsen sakkukitsunnguamik spandimut. Iluatsillugu 21-24. Ai. Inisseqqissaarlugu. Ja. Massakkut Nuka Geisler aallartitseqqilerpoq. Aamma iluatsillugu Hannip angumerigaa. GSS periarfissaqarpoq saassussissalluni. Lorpeqattaarput. Naa. Tassa pissanganarami. Aamma pissanganarami. Rosamut. Rosap una katilluavillugu aamma iluatseqqippaat. Una unammineq pingaaruteqarluinnarami. Centeriat aamma Nuummi assut iserluarpoq. Ja. Paninnguaq Larsen. Aamma tigullugu. Gratis. GSS periarfissaqarpoq. Angreb. Paninnguaq Larsen. Attorlugu. Unammisoq. Taamaasilluni touch out. 22-24. Ja, arriillisinnaanut aamma takuarput. Attupillakkaat taamaasilluni anisitut attorneqartutut nalunaarneqarluni. 22-24. Nuka Geisler suli saavertuarsinnarpoq. Arsaq portusuumik Rosa illuanniigaa. Aamma tilluinnarlugu Kulunnguaq Jeremiassen inoqanngitsumut 23-24. Tassa Nuka Geisler saaveqattaarnermini angummakkaluttuinnarlutik unammilluarput. GSS pointimikkut angummallutik. Nuummi patitaa tigugamikku Paninnguaq Larsen sakkukitsunnguamik Rosap atuarpaa. Ja. Aamma Paninnguaq Larsen aamma lorperlugu Pamillap tigugaa Rosa ingerlateqqippaa. Gratis GSS periarfissinneqarpoq. Saassussinissaminut Paninnguaq Larsen atorluarlugu aamma iluatsillugu. Tassa Kulunnguup misilittagartunermigut aamma takutippaa. Arsartoq ingerlalluartoq atorluarlugu. Pointimikkut naligiilerput. Suli aallartitsisuuvoq Nuka Geisler. Naa, pissanganaq. Assut. Tassa. Aamma ai, anivoq arsaq. I-69 massakkut 25-24. Aallartitserilerlugulu Rosa Ostermann. Taava. Pingaarutilik aamma. Arsaq anivoq sakkortunaarpaa. 25-25, GSS angutitai nilliarsuataarput, hold to-ilu illersuillutik, I-69. Ja, Henni aallartitserilerpaa GSS 1. I-69 modtagning siulleq. Pitsaasumik tigunissaa pingaaruteqarpoq. Hannip patitaa Hennip tigusaa. Oqaluuttariaqassapput. Aamma nitsinut qanippallaartut iluatsippaa illuanoorlugu Paninnguaq Larsen. Rosamut. Hannip illuanuugaa. Ai, toqqallaavillugu. Femmimik taasakkatsinnut inissillugu inoqanngitsoq eqqorlugu. Ja, inissilluavikkamiuk. 26, 25. Tassa Nuummi aallartitsilerpoq. Ja, I-69 pointimik ataatsimik pissarsiguni satsiuna ajugaaffigissavaa. Paninnguaq Larsen, taamatullu akilluni aamma 5-imut, inoqanngitsumut. 26-26, uani takusinnaavarsi sakkortuumik inissitaa. Nuummi angumerinngitsoorpaa. Aallartitsissaaq aamma sinittagartooq Kulunnguaq Jeremiassen. Tassa taama Kulunnguup saavii sakkortusinnaasarlutik aamma nitsit qulaatilaarlugit massakkut pissanganarpoq. Sakkortuumik arsaq nakkarpoq baanimut. Tassa taamatut patitat arsaq anerpasiivilluni nakkariataarpoq, Roosap anisorisaa iserpoq, 27, 26. Ajugaasoqassappat taava pointinik marlunnik siuaqqasariaqarami. Ja, massakkut GSS periarfissaqarpoq pointinnakkuni, satsimi uani aamma nitsinut. Naa, imminut nittiaffigersuataarpoq. 27, 27. Aallartitsissaaq Maria Louise Berthelsen. Qanga qiiamernannguarsi. Ja, underhåndserve. Ja. Nukap tiguaa. GSS. Paninnguaq Larsen atorluarlugu aamma. Tiguaat. Illuanooqqippaat taava massakkut GSS piareersaqqilerpoq. Aamma Paninnguaq Larsen tassa atorluarpaa assut. Pingaaruteqarpoq I-69 aamma uisakkajaarpallaannginnissaat. Periarfissippaa tassami Ivalu Frank iluatsitaa. Maria Louisep tiunerlukkaa. GSS siuaqqippoq 28, 27. Aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Pissanganarpoq Paninnguaq Larsen tunuarmat. Saassussisartutut kina atorluarniarneraa. Ja. Ida Juuliaalluarsinnaavoq. Aamma 3 metererluarsinnaapput. Massakkut I-69. Illuanuugaat, Nuka ingerlaannaq patitaa. Sakkukitsunnguamik Ida. Tassa Paninnguaq Larsenimut. Nuumip tigulluaraa. Centerertik Pamela. Nukamut, Nuka Geisler. Aamma iluatsillugu Roosap tiguaa. Ida Juliamut sakkukitsumik illuanut aamma Roosap sioqqippaa. Lorpeqattaarput. Nukap qanitsinut aamma iluatsillugu illuanut. Hannip, ja, portusuumik tunuanut. Nuka Geisler iluatsitaa taamaasillutik 29-27 GSS finalimut anguppoq. I-69 trinngorniuttussanngorluni. Uppernanaarpaat. Ja. Sivisoorsuarmut pointit marluinnaat amigaatigisimallugit GSS anngukkaluttuinnarlutik, ingerlallualeraluttuinnarlutik. Tassa. Paninnguaq Larsen atorluarlugu. Ila, ila. Pissanganaq qanormita pilluaqquagut maanngaanniit. Dommerimmita kina arsarluarnerpaatut toqqassavaat. Taanna immaqa taariigarput ilimanaratarsinnaavoq Paninnguaq Larsen. Ja. Tassa paasinarsissaaq. Massakkut aqagu finalemi unammisussanngorput. GSS 1 aammalu KTVE. Taava trinngorniuttussaassapput I-69 plus, plus. I-69-ilu AVE-lu. AVE-lu. Qinngarnanaarpaa misiginneqatiginat. Ja. Tassa. Ajunngilaq. Unammineq taamatut ingerlasarpoq. Tassa. Allatut ajornaqaaq. Ajugaasoqartussaalluni ajorsartoqartussaagami. Tassa. GSS nuannaartorujussuupput takanna. Pissanganaq dommerit kikkummita, kinamita. Taamaakkaluartoq aamma ila ataatsimik isigalugu arsarluaqaat. Ja. Assut. Aata. Pissanganarpoq qanoq aqagu trinngorniutileruni qanormita. Ila. AVE-lu siullermik naapereerput I-69 tassani ima inississimapput. Uani ujalaariarlugu I-69 AVE-mut unammigamik I-69 3-0-imik ajugaanikuusimavoq. Ja. Ippassaq. Kisianni ullumikkut AVE-p arsartut aamma tassami. ulluni kingullerni ilaanngitsoq ilaagami. Ja. Taava aqagu pissanganassaaq qanoq inissikkumaartoq. Angupput. Tassani arsartuartutut toqqarneqarpoq GSS 1-ininngaanneersoq nummer 10. Tassa. Aamma eqqorsorinarpoq. Ja. Avataani issialugu aamma tassa taamaappoq. Atorluangaatsiaramikku kivitsisartuita aamma stabiliusarnermik. Ja. Paninnguaq Larsen. Assut sakkortujaamillu patsisisarluni. Ja. Inissillualaavittarlugit. Ja. Maanngaanniit GSS 1 pilluaqquarput aqagu finalemi unamminissaat anguttut. Qujagallarpugut. Ja, qujavugut. Tulliani. Teknikkimik ilinniarfik. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.